Meie tänane meestemudija on herra, kellel on täiesti poogen, mis inimestel seljas on, kuni neil on hea tuju. Kõige esimeses saates me rääkisime sellest, et soeng ja hooldatud habe on iga mehe visiitkaart, nagu sulle herra. Sellest järgmises me avastasime, et meestele ei meeldi kaubanduskeskused. Seal on kõike liiga palju, aga miski väga hästi ei sobi. Tänases saates vastupidiselt levinud arusaamale, et must ülikond sobib just kui nagu väga piduliteks ja väga kurbadeks sündmusteks, on tegelikkuses just see minu lemmik komplekt. Ja selles on minul kõige parem tuju. Vajuks valge särk oli täna vesus, panin sinise, sellest pole hullu midagi. Meie kaasmudijale herale küll, aga meeldivad värvid ja sellepärast tema rõõmuks ma panin täna jalga ka sellised mõnused punased sokid. Hera, võiks arvata, et on mingeid tegevusi, mida ülikonnas üldse teha ei saa, sest see on ju ülikond. Tegelikkuses inimene, kes soovib, saab isegi ülikonnas mediteerida või harrastada muid vaimseid või vähem vaimseid praktikaid. Hera, lähme jooksma päin. See päev ei saa enam paremaks minna, on ju herra? Tema seda ei arva. Mõtle, paed ennast ilusti riidesse ja neiu lihtsalt lahkub keset keskust. Tänapäeva naised on nii nõudlikud, aga seda enam mehed peavad enda eest paremat hoolt kanda. Sööma paremini, riietuma paremini, mõtlema paremaid mõtteid, rõõmustama rohkem, naeratama rohkem. Siis siis nad tulevad tagasi. Täpselt külibki tagasi. Nii et alati töötavad kas snackid või siis ikkagi nagu ülikond. See selgus koha peal. Selle meeste mudimise saate järelduseks me jõudsime sinna, et vahepeal tuleb lihtsalt ennast hästi tunda, mitte üleliigselt stressata ja lihtsalt teha seda, mis parasjalt pähe tuleb. Herraga meil on nüüd väike challenge, kes saab kätte toki. Seda ma poleks arvanud, aga see tokk on need ametlikud minu.